Cheksolangso Sikari Tisso arong along than rongker karkli mesen pen kechun. Arkoi achiklo pen lote kaprek kaprek arongker sitame karkli pon pangcheng ikpo. Lasonsi ke-ongdung atum ke Arkoi niphai 5 lapen Thangthang niphai 5 arnisi karkli pon ke-ong. Lasonsi Diphu Cheksolangso Sikari Tisso arong along sitame Thangthang niphai 5 arnisi than rongker karkli padopon. Bangso arni Kamal Teron akera pen donri lapen boundary wall sitame semar ponsi SGB Sikari Tisso arideng pen ingpu pon. Labangso arongker along akurusar Mensing Tisso, Bidasing Tisso, Sing Rongphar, Siim Tisso, Habe Tisso atumsi arkli pon pen vomut vokan mephun pen pechun pon. Rong arat ahin pen bi, vo, phak ok, tangka kerapdun lapen sai kachepaduk abangphu Sikari Tisso SGB Cheksolangso, Biren Sing Ingti, Bidasing Tisso, Siim Tisso, Bodon Tisso lapen Samson Tisso atum aphan kachoro pon alamthe nelitum Malong News apherangke aphan birta nangpale. Than rongker a boundary kangpu pon ivan pidi dak rong asar ahin pensi kangpu ponpo. Puhui pa to. To, putu putu to de. Camera na, camera na face na. To. To, koli to. Oto no, oto no, oto no. To, krusa, krusa, krusa. Ansose ne or than ne cham tha. Ansose ne choklem ne chodam ne tha pu laso ako vang kachohang do atum ta pejon man dolo. Lasi alanglitum aphan an sitame choro re ne. Lasi non ilitum pini dak ilitum angbong, ilitum angkang along kachirung kacherek ke isi a-limit pen chirunglo, thu aphi sita apor nangkerapdun atum lason atum ta do, lahai atum ke aning kangsam pensi nangcherapdunlo, lapen ako Arnam aphan ahirjume nangchohangdunlo. Lasi neli ahin pen ning kangsam, kurusar ahin pen mate rong asar ahin pen neli ning kangsamsi la nangkerap nangkachetongdun atum aphan neli gamusa epak pak alangtum aphan charchuji pusi neli ning hanglo. Lasi kechengsi neli ning kachethe mate alangli nangcherap nangchetongdun, nelitum aphan nangke-or nangkandun apotsi kurusar alen kadokave la kurusar atum aphan gamusa epak pak la neli lokot nangcherapdun atum aphan to gamusa nangvak ta. To pu inut bang we, pu bang we. Amen taram de. Amen, amen nangkerap na he, amen he. Kurusar abangke Sri Sikari Tisso lo. Hemphu ke-or abangke Mensing Tisso. Binti lo sir. Inglongpiri, sini ke-or abang lo. Thurme lo. Nang lang polo. Welcome to my YouTube channel. Ilitum aphan boundary sitame nangkerap pon the, mate alangli chepaduk pen rat angno chepaklang. Hala. Alangli nong mi aphan, rong aphan akimi kematha pon, alangliphan choro de.